Jumpa lagi di Audio TV. Kali ini kita akan membahas sesuatu yang menarik sekali. Iya, di sini ada sebuah laptop dari Dell yang pakai Core i7 10 Gen Ice Lake. Tapi nggak tepat ini yang mau dibahas. Walaupun ini agak aneh, karena laptop dengan ukuran tipis ini sedang memainkan game Tomb Raider yang terakhir. Gimana caranya? Ya, tentunya karena ada bantuan dari ini, Asus XG Station Pro. Oke, apa maksudnya Asus XG Station Pro membantu ini? Ya, harusnya udah tahu ya, Dell XPS 13 ini tidak punya GPU ekstra, dia hanya pakai integrated graphics. Walaupun dengan menggunakan i7 1065G7, sebetulnya integrated graphics-nya udah kencang. Iya, kencang untuk integrated graphics. Tapi nggak cukup kencang untuk main game yang super berat seperti ini. Iya, jadi butuh bantuan benda yang satu ini. Iya, ini adalah GPU eksternal atau enclosure eksternal untuk GPU. Datangnya dari Asus, ini kolaborasi dengan Inwin, jadi case-nya case Inwin gitu ya. Nah, ini terhubung dengan Thunderbolt 3. Ya, benda ini bisa dipakai untuk membantu akselerasi, baik untuk 3D maupun akselerasi yang lain, yang nanti kita akan bahas ya. Dan bisa dipakai di desktop dan laptop seperti ini. Ya, syaratnya tadi ya, punya Thunderbolt 3. Ya, kebetulan laptop ini emang punya Thunderbolt 3 konektornya. Yang ya ini Thunderbolt 3, di sini juga Thunderbolt 3. Jangan nanya dulu review laptop ini, karena laptop ini akan direview belakangan. Kita akan fokus sedikit dengan yang satu ini, gitu ya. Oke. Dalam paket penjualan XG Station, kita akan melihat ada unit external graphics card module-nya, ya. Kemudian ada power adapter 330 watt yang harusnya sudah cukup mumpuni. Kemudian ada kabel Thunderbolt 3 sepanjang 1,5 meter. Dari sisi bodinya, ya, si XG Station ini memiliki casing yang dibuat dari Inwin, jadi produsen casing yang sudah cukup terkenal. Material casingnya adalah aluminium. Warna yang ada ini namanya space gray atau ya abu-abu gitu ya. Dimensinya panjangnya 37,5 cm, jadi mampu menampung kartu grafis dengan ukuran bodi yang panjang. Sementara lebarnya adalah 10,7 cm dengan ketinggian 20,7 cm. Nah, untuk beratnya, unit external graphics card module ini adalah kurang lebih 2,9 kg. Sementara power adapternya sendiri sudah sekitar 1,3 kg. Iya, karena 330 watt, besar sekali memang. Nah, kalau kita lihat dari sisi belakang, ini ada tombol power on off, lalu ada konektor untuk power, ya. Lalu ada Thunderbolt di sini, lalu ada satu USB 3.2 Gen 2 juga yang bentuknya Type C di sini ya. Untuk sistem pendingin, ya, case ini punya sistem pendingin ya. Ini ada dua kipas ukuran 12 cm yang membuang udara panas keluar dari dalam casing. Jadi dia bukan niup ke dalam, tapi dia tarik keluar. Ini kalau dilihat ini dari sisi sebelah sini ini dingin nih, adem nih. Dia masuk, di sisi yang belakang sini dia keluar udara panasnya. Jadi itu sebabnya kenapa tangan saya di atas terus, karena panas kalau tangan saya di belakang situ. Ya. Nah, penutup di samping kanan kiri itu diberi lubang ventilasi ya, dan dilengkapi dengan saringan untuk debu. Oke, kalau kita bicara soal kompatibilitas, sistem operasinya kompatibel dengan Windows 10 64-bit. Atau kalau Anda menggunakan Apple, dia kompatibel dengan macOS High Sierra 10 13.4 atau yang lebih baru. Sementara kompatibilitas untuk graphic card ini cukup banyak ya. Dia support kartu grafis dengan ketebalan 2,7 slot. Ya, bisa GTX 1660 Ti, 1660, 1650, RTX 2080 Super, RTX 2080, 2070, 2060, ya, yang super juga iya ya, jelas ya, 2070 Super dan lain itu juga iya. GTX 900 series itu juga bisa. Quadro, iya, Quadro juga bisa dipasang di sini ke GV100, GP100, kemudian Radeon juga bisa, RX 5700 XT bisa, 5700 bisa, RX 590, Radeon Pro juga bisa dipasang di dalam sini. Nah, yang tadi itu untuk kompatibilitas dengan Windows 10. Kalau untuk macOS, menurut Asus, kompatibelnya dengan Radeon RX 580, 570, dan Radeon Pro. Oke, kalau kira-kira mau lihat isinya, saya coba buka ya. Ini cuma ada switch di belakang sini ya. Ini kalau dibuka begini, terus saya angkat sedikit. Nah, tuh kelihatan tuh. Ada apa di dalam sini nih?
2080 Super, iya ya, cuma RTX 2080 Super. Pantesan gamenya jalan mulus ya. Oke, sederhana masangnya ya, cuma tinggal pasang aja gitu, kayak masang ke motherboard ya, terus pasangkan semua, ini ada kabel-kabelnya udah lengkap semua, colok kabel powernya ya udah, power di sini dipasang dan itu sudah beres, udah langsung hidup, tinggal colok ke Thunderbolt aja. Tentunya harus install driver di sini ya. Nah, untuk proses instalasi itu step by stepnya adalah gini, hubungkan laptop, kemudian buka Thunderbolt Control Center untuk melakukan approval ya. Jadi hubungkan dia ke laptop, terus ada approvalnya dulu. Install driver kartu grafis yang dipasang. Jadi kalau ini pakai 2080 Super ya install ya untuk 2080 Super. Lalu setelah itu ya langsung siap untuk digunakan. Output display dapat menggunakan layar laptop atau monitor terpisah. Jadi kali ini kita pakai layar laptop sendiri. Sebenarnya kita juga bisa pakai monitor terpisah di situ ya. Bisa juga, nggak ada masalah. Ya mungkin sebetulnya praktisnya pakai monitor terpisah. Cuma ya efek kaget aja tadi saya bikin kayak begini ya. Jadi supaya XPS 13-nya kalian bisa main game yang luar biasa di sini gitu ya. Nah, ada beberapa catatan, misalnya pastikan power adapter untuk laptop dipasang karena XGStation ini tidak nge-charge laptopnya ya. Jadi si laptop sendiri harus di-charge dengan adapternya dia sendiri. Tentunya hal ini bisa jadi membuat jadi kurang praktis ya. Kayak gini ada dua kabel di sini, kabel sini juga dipasang ya, tapi untuk dapat performa ekstra kayaknya wajar-wajar aja ya. Oke, sekarang kita masuk ke dalam langsung pengujian ya. Platform pengujiannya kita pakai dua laptop, nggak cuma yang kecil ini doang, kita pakai ada dua laptop karena yang paling menarik memang kalau dia disambungkan ke laptop ya. Yang pertama adalah laptop Dell XPS 13 2-in-1 7390, prosesornya adalah Core i7 1065G7 dengan RAM 16GB LPDDR4X 3733 dual channel. Iya benar, 3733 dual channel. Ini harusnya ntar dibahas pas reviewnya dia. Tapi sudahlah ya. Untuk storage dia menggunakan 512GB SSD NVMe PCIe dengan GPU cuman Intel Iris Plus. Ya, cuma kalau dibandingkan dengan 2080 Super itu cuma. Untuk layar ini layar 13,3 inci 4K di sini ya. Dia punya dua port Thunderbolt 3. Lalu untuk laptop kedua, kita menggunakan laptop Omen by HP 15, yang 15 inci tentunya ya. Nah, prosesor itu menggunakan Core i5 9300H dengan RAM 8GB, tapi kita upgrade ke 16GB biar lebih pas ketemu dengan 2080 Supernya. Dan storage 256 SSD dengan 1TB harddisk ya di situ. GPU-nya itu udah ada di dalam, ada RTX 2060 di dalam. Ya, kenapa ada 2060 situ kita pakai 2080 sini? Ya, nanti kita jelasin ya. Untuk screen itu ada 15,6 inci 1080p di situ dengan satu port Thunderbolt 3. Kartu grafisnya untuk yang di sini tadi kita udah bahas itu adalah RTX 2080 Super Founder Edition, yaitu FE yang versi Nvidia-nya sendiri. Oke, jadi untuk pengujian kita akan ada dua macam pengujian. Yang pertama adalah pengujian gaming dengan Dell XPS ini, karena XPS ini ya basically bisa gaming tapi bukan game AAA yang berat. Lalu kemudian untuk Omen kita akan lihat kemampuannya untuk aplikasi selain gaming, jadi aplikasi profesional tentunya. Ya, ini harganya tentunya nggak murah, lebih pantas memang ketemu dengan aplikasi profesional. Oke, kita mulai dari gaming dulu. Dell XPS 13 ini kita jalanin Shadow of the Tomb Raider ya. 1080p, 1920 x 1200 tepatnya, quality presetnya highest, RTX-nya di medium, kita dapat 55 sampai 70 fps. Iya, 55 sampai 70 fps. RTX-nya medium. Lalu Assassin's Creed Odyssey. Ya, Assassin's Creed juga kita coba dengan ini. Ya, luar biasa sih main Assassin's Creed di laptop seperti ini yang harusnya ya, agak-agak mungkin ya. Setting di 1920 x 1200, quality preset very high, kita dapat 35 sampai 50 fps. Enteng, jalan, nggak ada masalah. Battlefield 5. Battlefield 5 lagi-lagi 1920 x 1200, quality preset very high lagi, kita dapat 60 sampai 70 fps. Hanya sesekali kita lihat dia drop di bawah 60 fps. Jadi laptop yang nggak dirancang buat gaming ini tiba-tiba jadi sebuah laptop gaming yang sangat mumpuni. Ya, tentunya karena bantuan XGStation ini ya. Oke, sekarang kita coba performanya kalau kita exporting video dengan Premiere Pro CC ya. Video lah ya. Asik. Source videonya itu video 2 menit 7 detik 4K 60 ya. Lumayan berat ini 4K 60. Kita ekspor ke format
YouTube 2160p 4K Ultra HD ya. Nah, kita pakai Dell XPS ini, kita jalankan pakai ya standarnya pakai CPU, kita jalanin, kita dapat 21 menit 53 detik untuk ngekspor video seperti itu. Ya memang berat ya, wajar itu 4K 60, kita mau upload 4K 60 juga di situ ya. Berat. Lalu kita pasang ini SC-Station dengan 2080 Super ya. Akselerasi kita hidupkan semua dan kita dapat waktu 2 menit 19 detik. Iya benar, tadi 21 menit 53 detik berubah jadi 2 menit 19 detik. Luar biasa, jauh banget bedanya ya. Oke, sekarang kita coba rendering 3D. Iya benar, rendering 3D. Udah nggak main video lagi, sudah pindah ke animasi ke rendering 3D sekarang kita ya. Udah pindah nih ke 3D. Kita ada BMW Car Scene, render resolution 1920 x 1080. Kita pakai Blender 2.8 di sini aplikasinya. Di Dell XPS, kalau kita jalankan pakai Dell XPS-nya aja, kita dapat 41 menit 12 detik untuk menyelesaikan. 41 menit. Ya, itu lama banget rasanya ya. Lalu kita pasang ini. Ya, kita pasang ini dan kita dapat 3 menit 39 detik. Jauh banget. Lebih jauh lagi. 41 menit jadi 3 menit. Ya. Nah, lalu bagaimana dengan Omen by HP? Ini menarik. Karena di Omen by HP ini kita sudah lebih kencang prosesornya, lalu sudah ada RTX 2060 dalamnya. Pertama-tama kita coba hanya render pakai CPU-nya aja. Kalau pakai CPU, karena CPU-nya lebih kencang, kalau tadi di XPS jalan di 40-an menit, CPU di Omen ini karena pakai Core i5 yang seri H, itu jalannya di 30 menit 20 detik. Setengah jam. Ya, ini lebih kencang, karena CPU-nya memang lebih kencang. Lalu kalau kita manfaatkan RTX 2060 yang ada di dalam laptop ini, luar biasa, kita dapat 4 menit 43 detik ya, 4 menit 43 detik dari 30 menit jadi 4 menit. Jadi ya hampir 5 menit lah ya. Lalu kita tambahin ini satu ini. Nah, pada saat kita tambahin ini kedua GPU jalan. Ya, dua-duanya sama-sama berfungsi. Mungkin angkanya nggak menarik ya, karena dari 4 menit 43 detik ini berubah separohnya jadi 2 menit 5 detik. Separohnya. Berarti kalau misalnya yang dirender itu super besar ya dan butuhkan waktu, udah pakai RTX 2060 pun butuh waktu yang lama sekali, begitu dipasang dengan ini akan kepotong waktunya jadi setengah. Katakan segitu besar sampai kalian butuh waktu 1 jam, akan kepotong setengah jadi sekitar 30 menit. Bahkan mungkin kurang, karena ini 4 menit 43 detik berubah jadi 2 menit 5 detik. Itu kurang dari setengahnya waktu yang dibutuhkan. Jadi terlihat bahwa dia sangat membantu sekali pada saat proses render atau proses exporting kalau di Premiere CC. Oke, pasti ada yang nanya konsumsi dayanya gimana. Nah, kita tes pada saat gaming Assassin's Creed Odyssey. Ya, kita hanya tes konsumsi dayanya dia aja ya. Si laptopnya kita nggak tes. Asus XG-Station Pro yang satu ini dengan RTX 2080 Super yang FE itu makan hanya 162 watt. Cenderung tidak besar kalau dibandingkan misalnya itu jatuhnya di sebuah desktop yang besar. Jadi cukup menarik premisnya di mana sebuah laptop gaming mungkin gitu ya bisa dipadukan dengan ini dan menghasilkan sebuah mesin yang perpaduannya itu powernya luar biasa besar, terutama sangat berguna sekali pada saat kita udah main 3D animasi. Itu sangat berguna sekali karena 2 GPU bisa dua-duanya dipakai sekaligus. Oke, pasti pernah nanya, hebat ya, ada GPU eksternal, terus laptopnya kalau udah pakai Thunderbolt 3 dicolok, performanya meningkat. Harganya berapa? Sayangnya saat video ini dibuat kita belum tahu harganya karena kita baru ngetes doang di sini, dan di Indonesia secara resmi memang walaupun barangnya datang dari Asus sendiri, terima kasih Asus sudah minjemin ini, tapi memang saat ini belum dijual. Ya mungkin kalian bisa request aja untuk pre-order, ya siapa tahu bisa gitu ya. Dan sebagai catatan, sebetulnya Asus juga punya satu solusi lagi selain yang satu ini. Kalau ini tampilannya elegan, ada satu lagi namanya ROG SG-Station 2 ya. Ini tampilannya gaming banget. Kalau yang ini, ya ini tampilannya gaming banget ya, hitam dengan lampu-lampu RGB di mana-mana.
ini juga harusnya sudah mulai tersedia di Indonesia ya, walaupun saya kurang tahu ketersediaannya di sebelah mana, tapi harusnya saya udah pernah dengar bahwa itu ada lah unit di Indonesia. Kalau kalian butuh, mungkin kalian bisa hubungin langsung ke Asus untuk cari tahu di mana kalian bisa mendapatkan XG Station ini ya, baik yang versi ini yang Pro ataupun yang versi ROG XG Station 2. Karena ya memang kalau kalian butuh tenaganya, tenaga ekstranya, ini akan sangat menarik sekali. Oke, simpulan. Kelemahannya ya ini nggak praktis buat dibawa-bawa. Jelas, kalian mau bawa gini, saya bawa laptopnya udah tipis, ataupun bahkan itu laptop gaming atau laptop apapun itu yang bisa dipasang ke sini, ini akan nambahin bobot yang luar biasa di sini. Jadi ini memang nggak pas buat dibawa-bawa. Dan yang kedua lagi, dia sendiri tidak ngecas laptopnya. Ya kelemahan yang minor sih kalau menurut saya, walaupun sedikit berharap kalau satu colokan aja nih, colok power di sini otomatis ngecas ke sini juga, tapi itu memang berarti nanti power supply-nya akan akan terbebani dua device, yaitu si GPU yang ada dalam sini dan laptop juga. Mungkin itu sebabnya kenapa Asus terutama di XG Station Pro ini tidak mengizinkan itu dilakukan. Dan poin menariknya adalah ini berarti kita bisa melakukan upgrade performa grafis yang signifikan luar biasa untuk laptop yang bahkan yang pakainya cuman integrated graphics doang, gitu ya. Dapat membantu komputasi kartu grafis utama di dalam laptop gaming untuk skenario tertentu seperti untuk 3D rendering misalnya, ya. Jadi kalau kalian main animasi, mungkin ini jadi solusi yang luar biasa hebat ini ya, untuk nambahin daya kuda dari laptop kalian sendiri, gitu ya. Kemudian dukungan kartu grafisnya itu lumayan lengkap, banyak, dan dia dukung Windows dan juga macOS. Instalasi tergolong mudah, sebetulnya nggak terlalu susah. Kemudian bodi aluminium ini bikin dia tidak terlalu berat, dia kokoh juga. Dari tadi desain dari begini juga nggak ada masalah gitu ya. Dan pelepasan panasnya juga bagus, dan ya tentunya itu karena dibantu dengan 2 kipas ya. Lalu kabel Thunderbolt yang tersedia itu juga cukup panjang, sekitar 1,5 meter. Ya. Kesimpulan, jadi kalau kalian punya laptop atau kalian mencari sebuah laptop untuk kebutuhan aplikasi yang lumayan berat ya, terutama untuk di rendering, animasi ya gitu ya, ada baiknya kalian ngecek apakah laptop itu sudah punya Thunderbolt 3 tentunya. Kenapa begitu? Karena kalau kalian mau upgrade laptop itu dengan kemampuan yang maha besar seperti ini ya, itu akan jadi mudah. Tentunya kalian harus cari dulu benda satu ini. Nah, ya mungkin ada juga solusi-solusi lain yang mirip seperti ini, tapi semua solusi itu tetap harus Thunderbolt 3 ya. Dan kalau di spesial buat 3D rendering, yang menarik lagi adalah kalau laptop kalian sudah punya GPU di dalam dan aplikasinya cocok, misalnya kayak Blender atau 3ds Max, itu dua aplikasi itu akan dapat dengan mudah menggunakan kedua GPU langsung untuk rendering. Ini hasilnya akan jadi luar biasa sekali. Pengujian di Blender menunjukkan bahwa dari 4 menit jadi 2 detik. Jadi kepotong 50% dengan penggunaan GPU eksternal ini. Tentunya GPU-nya juga mesti lumayan kencang yang ada di sini gitu ya. Nah, jadi gimana? Cukup menarik? Solusi yang sangat menarik sekali untuk upgrade kemampuan GPU, tapi menurut saya praktisnya memang lebih ke aplikasi profesional ketimbang untuk gaming. Ya kalau kita main game di sini, ya ini cuman cenderung iseng doang gitu ya. Karena ini emang agak susah dicari ya, dan mungkin harganya juga tidak murah ya. Nggak mungkin di bawah 1 juta ini, nggak mungkin karena ada power supply-nya. Basically ini adalah casing yang bagus juga gitu ya. Ada cooling systemnya, masih ada boardnya lagi. Ini nggak mungkin di bawah 1 juta. Cuma sayangnya kita belum dapat harganya untuk saat ini ya. Jadi solusi yang sangat menarik sekali dan membuat sebuah laptop jadi monster pada saat menggunakan aplikasi-aplikasi yang butuh GPU bertenaga besar. Saya Deddy Irfan, Jaga TV TV.